taas on aeg vahetada teemat ja seekord siis mitte ainult teemat, vaid ka õpikut. Ning me räägime hakatuseks sellest, kuidas on siis erinevad ja teeme seda siis erinevalt keemiast füüsika vaatenurgast. Keemiast on teil teada, et kõik meid ümbritsevad kehad koosnevad siis kas ainetest või ainete segudest. Eks ole, erinevus on siis selles, et ainet saab kirjeldada ühe keemilise valemiga, ainete segu aga kirjeldatakse siis erinevate keemiliste ühendite valemitega. Ja ained omakorda koosnevad siis molekulidest või aatomitest. Ja füüsika seisukohalt tegelikult ei ole vahet, kas me ütleme molekul või ütleme aatom. Mõlemad on siis aine väikseim osake. Keemia seisukohast on vahe olemas, sest et aatomid on lihtaine väiksemad osakesed ehk siis keemilise elemendi väiksemad osakesed ja molekulid on siis liitaine kõige väiksemad osakesed. Füüsika seisukohast võiks molekulide ja aatomite vahele panna võrdusmärgi. Pole vahet, kas me räägime molekulidest või me räägime aatomitest. Mõlemad on imepisikesed, nii pisikesed, et inimestel puudub igasugune lootus nende olemasolu oma meeleorganitega tajuda. Teadlased on siis kindlaks teinud, et üks selline tavaline molekul on mõõduga umbes 10 astmes -10 meetrit, ehk siis 0, siis veel 9 nulli ja 1 meeter. Siin on siis ekraanil näha ühte veemolekuli, mis siis koosneb ühest hapnikust ja 2 vesiniku aatomist või täpsemalt siis ioonist. Kui me nüüd võtaksime ja suurendaksime selle veemolekuli sama suureks, kui on lauatennise pall. Kõik te olete lauatennise palli näinud ja võib-olla isegi käes hoidnud. Lauatennise palli läbimõõt on 4 sentimeetrit. Et kui me võtaksime ja suurendaksime veemolekuli lauatennise palli suuruseks, siis üks, selline suhteliselt keskmist kasvu inimene Eesti mõistes, 1,80 sentimeetrit, kasvaks 720 000 kilomeetri pikkuseks. Võrdluseks olgu siin toodud kaugus maalt kuule, mis on umbes poole väiksem. Nii et kui veemolekul oleks lauatennise palli suurune, siis inimene maa peal püsti seistes või õigemini siis, kui inimene seisaks maa peal püsti, siis kuu ulatuks talle umbes vööni. Nii et molekulid on tõesti väga väikesed. Aga need molekulid mõjutavad üksteist ja räägime siis
sellistest kehadest, mida me teiega oskame paremini ette kujutada, ehk siis tahketest kehadest. Vedelikud ja gaasid, neid on ka võimalik ette kujutada, aga võib-olla pisut siis tülikam, aga räägime siis kõigepealt tahketest kehadest. Need imeväikesed molekulid mõjutavad üksteist nendes tahketes kehades tõmbe- ja tõukejõududega. Ja kui keha on oma tavapärases ehk deformeerimata olekus, siis on need tõmbe- ja tõukejõud omavahel tasakaalus. Ehk siis naabermolekulid tõmbavad ja tõukavad teineteist täpselt ühesuguste jõududega. Ja me mäletame eelmisest aastast seda, et kui kaks vastassuunalist jõudu on täpselt ühesuurused, siis nende resultantjõud on võrdne nulliga. Olukord muutub, kui nüüd neid molekule teineteisele lähendada või teineteisest eemaldada. Kui molekule teineteisele lähendada, siis saavutavad ülekaalu tõukejõud ja teineteisele lähendatud molekule tõugatakse vastastikku eemale. Kui aga molekule tavapärasest asendist eemaldada, siis hakkavad ülekaalu saavutama tõmbejõud ja molekule tõmmatakse teineteise poole. See on umbes nagu vedru otsa riputatud raskusega, et vedru on, eks ole, veninud natukene välja, aga see raskus ripub vedru küljes ja kui nüüd vedru pikemaks tõmmata, ehk siis vedru otsasid teineteisest eemaldada, siis saavutab ülekaalu tõmbejõud ja kui vedru siis teineteisele lähendada, saavutab ülekaalu tõukejõud. Ja mida lähemale neid osakesi teineteisele siis viia, seda tugevamaks muutub tõukejõud ja mida kaugemale osakesi teineteisest viia, seda suuremaks muutub tõmbejõud. Me tegelikult siin selle slaidi peal oleme ära rääkinud elastsusjõu tekkimise mehhanismi, millest meil teiega eelmisel aastal teemas jõud looduses jutuks oli, eks ole. Ehk siis elastsusjõud on jõud, mis püüab taastada deformeeritud keha esialgset kuju, eks ole, ja me teame siis seda, et kui keha kokku suruda, siis püüab elastsusjõud teda esialgsele pikkusele tagasi muuta või kui keha pikemaks venitada, siis elastsusjõud püüab keha tagasi kokku tõmmata, nii et see elastsusjõu teke on siis selgitatav sellest, et tahkes kehas, aga tegelikult ka vedelikes ja gaasides, ainult et seal on seda raskem näha, mõjuvad molekulide vahel tõmbe- ja tõukejõud. Kuidas on siis saadud teada molekulide mõõdud? Nagu ma ütlesin, ühegi meeleorganiga meil molekule näha ei õnnestu, mistõttu peame me leidma kaudseid võimalusi molekulide mõõtude kindlaks tegemiseks. Ja üheks selliseks on õlitilga meetod. Kui võtta nööpnõel, kasta see õli sisse, siin ei ole vahet, kas on mootoriõli või toiduõli ja
puudutada siis selle õli sisse kastetud nõela otsaga veepinda, siis tekib veepinnale õlilaik. Ja see õlilaik on enam-vähem alati sama suurusega. See tähendab seda, et selles nõela otsas olevas tilgas olevad õlimolekulid tõmmatakse ühtlase kihina veepinnale ja selle õlilaigu pindala ja massi kaudu on siis võimalik arvutada välja need molekuli mõõtmed ja tuleb välja, et nad jäävad sinna suurusjärku, nagu jutuks oli 10 astmes -10 meetrit. Vaatame järgnevalt ühte katset, kus siis valatakse õli, mida on üks supilüsika täis, järve. Ja me näeme, kuidas see õli hakkab järve veepinnal laiali valguma. Kulub umbes 10 minutit, kuni laik saavutab oma maksimaalse läbimõõdu ja selle laigu pindala on siis võrdne umbes poole jalgpalliväljaku pindalaga. Kui võrrelda nüüd selle laigu pindala supilusika pindalaga, siis me näeme, et nende vahe on umbes 5 miljonit korda. Ehk siis me võime lõigata selle laigu 5 miljoniks supilusikatäie suuruseks laiguks ja asetada nad siis sinna supilusikasse tagasi. Nii et me saame supilusikasse paigutada üksteise peale 5 miljonit molekulide kihti, mis teebki molekulide mõõduks 1/5 sentimeetrit.